Ҫул-йӗр ӗҫченӗсем хӗле хатӗрленеҫҫӗ. Хальхи тӗп тӗллевсенчен пӗри хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ ҫителӗклӗ турттарса килесси тата ятарлӑ техникӑна йӗркене кӗртесси. Ҫак уйӑхӑн 15-мӗшӗнчен ҫулсене пӑхса тӑракан мӗнпур организаци хӗллехи пек ӗҫлеме тытӑнӗ. Хӗл яланах кӗтмен ҫӗртен ларать. Ҫавӑнпа ҫур ҫула яхӑн пыракан юрлӑ-пӑрлӑ тапхӑра яваплӑ хатӗрленмелле. Ҫакӑ хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗпе тӳрремӗн ҫыхӑннӑ. Хӗлле республикӑри ҫулсене пилӗк пӗрлешӳ пӑхса тӑрӗ. Вӗсемпе патшалӑх килӗшӗвӗ алӑ пуснӑ. Подрядчиксем мӗнле хатӗрленнине Чувашупрдор асӑрхаса тӑрать. Пӗрлешӳ директорӗ Владимир Доброхотов сӑмахӗпе республикипе пӗтӗмпе 110 техника тӑрӑшӗ. Ҫак уйӑхӑн 15-мӗшӗнчен подрядчиксем талӑкӗпе дежурство тӑрӗҫ. Ятарлӑ техникӑна юсанипе пӗрлех пӑрлак ҫулсене сапмалли хутӑш ҫителӗклӗ хатӗрлемелле. Ку тӗлӗшпе халӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи Воддорстрой пӗрлешӳре хӗрӳ ӗҫ пырать. Эпир ҫак хӑйӑр базинче кунта ӗнтӗ тӑварпа хӑйӑр пӗрле хутӑштарса хатӗрлетпӗр хӗлле валли хатӗрлетпӗр. Уна валли эпир установка турӑмӑр. Более тӗрӗсрех хутӑштарма. Вот тӑварне уйрӑм, хӑйӑрне уйрӑм пӗрле подавать тӑвать. И процент пӗр пеклех пулать вара ӗнтӗ. Процент эпир тӑватпӑр. 15 20% тӑватпӑр, 10% тумастпӑр, так как пирӗн этот интенсивность сахал пирки вӑл 10% вӑл ӗҫлемест. Вара пире кирлӗ хаяртарах тӑватпӑр та, ҫав меккипе обрабатывать тӑватпӑр. Предприяти директорӗ шантарнӑ тӑрӑх ку ӗҫе ҫывӑх кунсенче вӗҫлемелле. Чӑваш Енре пӗтӗмпе 100 000 тонна хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ кирлӗ пулать. Реагент пахалӑхне лабораторире тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Воддорстрой пӗрлешӳре пӑр ирӗлтермелли хутӑш саппасӗ ҫителӗклӗ, пӗтӗмпе 50 ытла техника пур. Эпир республикӑра сакӑр район регионаллӑ ҫулсене тытса тӑратпӑр. Вӑл Шӑмӑршӑ районӗ, Патӑрьел районӗ, Елчӗк районӗ, Комсомольски районӗ, Шупашкар районӗ, Красноармейски районӗ, Марпасад районӗ и Ҫӗрпӳ районӗ. И тата этот район ҫулӗсем тытса тӑратпӑр. Красноармейски районпа Ҫӗрпӳ районӗнче тытса тӑратпӑр. Хӗлле валли эпир хатӗр, техникӑсем ҫӗнӗ тӗспе ӗнтӗ. Ҫул ҫинчи йывӑр лару-тӑрӑва хӑвӑртрах пӗтерме мӗнпур техникӑна ГЛОНАСС тытӑмӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Диспетчерсем машина ӑҫта пулнине, мӗн ӗҫленине тӳрех асӑрхаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулти опыта тӗпе хурса уйрӑмах авари пулакан ҫулсене тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Сергей Янин, Вадим Владимиров.